Ketika Aisyah belajar jenis suara hewan. Kita mau baca buku cerita. Ini adalah tentang hewan. Bebek. Kuek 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 kuek. Ini sapi. Ini domba. Kayak kambing suaranya. Ini kuda. Ini kelinci. Bunda nggak tahu lagi kelinci gimana suaranya ya. Ini jerapah. Lehernya tinggi banget sampai atas pohon. Ini monyet. Gimana bunyi monyet? Ini anjing. Gimana bunyi anjing tadi kata mama? Kuku. Ini gajah. Ini harimau. Giginya taringnya tajam. Aisyah bisa kan? Aisyah pilih yang mana? Yang mana? Oke.